Hola chicos, empezamos un nuevo video de Minecraft. Hoy les voy a enseñar cómo hacer una casa. Vamos a necesitar esto más o menos, esto un poco más grande. Sí. Estoy sorteando un iPhone nuevamente para entrar al sorteo. Son dos requisitos. Requisito número 1, estar suscrito a estos dos canales. Dylan Gamer JR, Valenzuela y Tomás Gamer. Y denle like a todos los videos. Eso es solamente, nada más. Eso nada. Y están escuchando un poco de música porque Tomás Gamer está allá conmigo. Estoy viviendo unos días en mi casa. Porque yo les dije. Y les dije entonces vine a vivir unos días acá. Voy a cortar y voy a tener el piso listo. Ya volvemos. Adiós. Chicos, ya terminé el suelo. Me costó sí un montón. Llevamos la primera noche. Y ahora hay que preparar todo. Primero lo primero. Vamos a hacer la fogata que va. Necesita esto y esto. Después y escaleras blancas. Mechero. Acá está el mechero. La fogata va a ser así. Así. Va a ir para arriba. Andemos así. Es así de simple y así de fácil. Ahora hay que hacer cama. Meter acá el fueguito para tener calor. Vamos a poner esto y esto acá. Esto acá. Esto acá. Y algo así. Acá y así.
más gamer a mi lado. Saluda a Tommy. Hola. Acá voy a hacer una piscina por si las moscas. Acá. Ahí, que está así. Esto vamos a poner así. No, así no. Así. Y ahora vamos a llenar de agua. Ahora vamos a llenar de agua. Vamos a hacer esto ahora. Se me ocurrió la idea. Quedó mal. Bien. Quedó mal eso, pero no pasa nada. Uy. Bueno chicos, hasta aquí el video de hoy. Fue muy corto, ya sé. Ustedes están diciendo eso ahora. Pero tengo mucho retraso y no sé por qué me hice un video. Voy a hacer esta última cosa. Voy a hacer esta y esta y esta. Taca, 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 taca. No, esta va blanco y negro. ¿Qué es? Alfombrillo más o menos que digo. Para acostar. Voy a hacer esta última cosa rápido. Bueno chicos, hasta acá el video de hoy. Suscríbanse a mi canal, dale like si te gustó y nos vemos en el próximo video. Chao.